Tin Deic Douh. 11 zaang. Mbaa^mben Faanh Taapv. Zinh ndaangc lungh ndiev mienh yietc zungv gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Waac-eix fih hnangv nzengc. Ninh mbuo suiv jienv mingh dong bung maengx taux Sinaa Deic-Bung. Maaih ndau baengh nyei dorngx ziouc dingh njiec yiem wuov aqv. Laanh gorngv mbuox laanh, Daaih maah! Mbuo nanv nie-zun buov ngaengc daaih. Ninh mbuo longc nie-zun div la'bieiv. Ndau-ndiev nyouh haic nyei zung ninh mbuo longc div mba'naaiv nie. Ninh mbuo aengx gorngv, Daaih maah! Mbuo ceix norm zingh yaac ceix norm faanh taapv hlang taux gu'nguaaic lungh, bun mbuo maaih mengh dauh, yaac maiv zuqc bun nzaanx buangv lungh ndiev. Ziouv ziouc njiec daaih mangc baamh mienh ceix nyei zingh caux faanh taapv. Ziouv gorngv, Mangc gaax, naaiv deix mienh se nduqc fingx mienh, yaac gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Kuv hoqc jiez gorn zoux, ninh mbuo haih zoux duqv ndongc naaiv. Ninh mbuo jiez hnyouv zoux haaix nyungc, ninh mbuo ziouc haih zoux duqv cuotv nyei. Daaih maah! Mbuo njiec mingh zoux lunc ninh mbuo nyei waac, weic bun laanh maiv mengh baeqc laanh. Ziouv ziouc bun ninh mbuo nzaanx nzengc buangv lungh ndiev. Ninh mbuo ziouc guangc maiv ceix wuov norm zingh aqv. Weic naaiv wuov norm zingh maaih mbuox heuc Mbaa^mben, weic zuqc yiem wuov Ziouv bun mienh nyei waac lunc nzengc. Yiem wuov Ziouv yaac bun zuangx mienh nzaanx mingh yiem buangv lungh ndiev. Sem nyei zeiv-fun. Yiem naaiv mingh gorngv Sem nyei zeiv-fun. Mbiungc-suiv imx yiemx liuz lungh ndiev, nqa'haav i hnyangx, sem duqv 100 hnyangx. Wuov hnyangx ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc An^faa^satv. Duqv liuz An^faa^satv, ninh ziangh jienv 500 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. An^faa^satv duqv 35 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Qelaa. Duqv liuz Qelaa, An^faa^satv ziangh jienv 403 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Qelaa duqv 30 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc E^mbe. Duqv liuz E^mbe, Qelaa ziangh duqv 403 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. E^mbe duqv 34 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Mbe^lekv. Duqv liuz Mbe^lekv, ninh ziangh duqv 430 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Mbe^lekv duqv 30 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Le^u. Duqv liuz Le^u, ninh ziangh duqv 206 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Le^u duqv 32 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Selukv. Duqv liuz Selukv, ninh ziangh duqv 207 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Selukv duqv 30 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Naa^ho. Duqv liuz Naa^ho, ninh ziangh duqv 200 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Naa^ho duqv 29 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Telaa. Duqv liuz Telaa, ninh ziangh duqv 119 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Telaa duqv 70 hnyangx, ninh duqv buo dauh dorn, mbuox heuc Apc^laam, Naa^ho caux Yaalaan. Telaa nyei zeiv-fun. Yiem naaiv mingh gorngv Telaa nyei zeiv-fun. Telaa zoux Apc^laam, Naa^ho caux Haalaan nyei die. Haalaan zoux Lotv nyei die. Haalaan guei seix ndaangc ninh nyei die, Telaa. Haalaan m'daaih yiem ninh cuotv seix nyei deic-bung guei seix, se Kaa^ndie Mienh nyei Uu^aa Zingh. Apc^laam caux Naa^ho i dauh dorng jaa. Apc^laam nyei auv heuc Saalaai. Naa^ho nyei auv heuc Min^kaa, se Haalaan nyei sieqv. Haalaan zoux Min^kaa caux Itc^kaa nyei die. Saalaai maiv haih maaih saeng-yungz. Ninh maiv maaih fu'jueiv. Telaa dorh ninh nyei dorn, Apc^laam, caux ninh nyei fun, Haalaan nyei dorn, Lotv, caux ninh nyei mbuangz, Apc^laam nyei auv, Saalaai, cuotv Ken^ndie Deic-Bung nyei Uu^aa Zingh oix mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Mv baac ninh mbuo mingh taux Haalaan Zingh ziouc dingh njiec yiem wuov aqv. Telaa ziangh duqv 205 hnyangx ziouc yiem Haalaan Zingh guei seix mi'aqv.